angka mangido pangidoan sian raja natuatua na adong di tongatonga ni luatta na huta di Sikuntang on. Antong di hamuna raja i, raja natuatua. Raja nami, adong hata natuatua na mandokkon papan hundulan tiang pangunsandean. Hamu do raja natuatua panungkunan dohot sipaniroi di tongatonga ni ulaon ni parsahutaon i. Alani i atik adong annon raja nami di angka na hurang sada hurang dua, asa tongtong hami di na mangido pangidoan dohot pangajarion sian hamuna raja natuatua na adong di tonga ni huta. Raja nami, raja ni huta, na naeng mamungka ma hami antong di angka paradaton na di tongatonga ni luatta on. Alani i tama do hami parjolo mangalualu tu Amanta Debata na martua, asa anggiat Amanta Debata na martua na padahon saluhut na pingkolang sian tongatonga ni luat nami bona suhut, i ma anak ni Manalu. Asa anggiat binsar songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, tio songon bohi ni mual, jala rintar songon bonang tala tumpahon ni Amanta na martua. Alani i amang parmusik nami, aluhon damang jo tu Amanta martua Debata. Mauliate amang, nunga dialuhon ho tu Amanta Debata. Asa mangalualu hami jo parjolo tu amanta raja natuatua. Aluhon amang tu amanta raja natuatua na liat na lolo. Mauliate amang. Songon pandok ni angka natuatua, ingot do hami di angka tutur nami di angka na parjolo, di angka salahan ni ompung dohot di angka keluarga besar ni bona suhut di angka na parjolo, asa tongtong na maniroi dohot na manjaga di tonga ni ulaon nami bona suhut. Aluhon amang tu sahala ni ompu. Mauliate ma amang. Songon pandok ni natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Naeng manjalo ma hami antong di gondang mulamula amang, asa marmula gabe marmula horas di bona ni ulaon nami. Baen amang gondang mulamula i. Mauliate amang, nunga dibaen ho gondang mula i. Asa marsomba hami tu amanta raja natuatua, suang-suang inang na liat lolo. Inna roha, baen amang gondang somba, las padomu tu gondang liat i, mangaliat ma hita sahali. Olo. Horas, horas, horas. Mauliate amang. Songon i ma nang di hami bona suhut, di na naeng marencanahon dohot di angka na mamungka ulaon nami. Ala di bagasan dos ni roha do hami, bona suhut di angka na marhahaanggi. Ba na amang, gondang sada roha i, asa marsijalangan hami di angka na mardongan tubu. Jalang, jalang, jalang. Lanjut. Na i jolo ma songon i, na i jolo do ma, na i pudi sajoget, aduh. Horas. Horas, horas. Mauliate ma, anggiat ma tutu sisada roha hami di na mamungka ulaon on sahat tu angka na manimpuli tonna. Alani i di hamu amang parmusik nami, asa songon na manimpuli di angka tortor nami, adong hata na tua-tua na mandokkon tinahu aek na tio binahen tu panuhatan. Baen amang gondang sitio-tio, padomu tu hasahatanna. Horas. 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 Mauliate ma tutu, songon i ma nang di hamuna raja ni pamoruon nami. Ala naung simpul do songon tortor ni bona suhut i ma hula-hulamuna. Di pangido roha nami tu hamuna raja ni pamoruon nami, boru, bere, ibebere, asa ro ma hamu pamoruon nami. Jadi mauliate ma di hita boru, bere, ibebere, baik na ro sian Tipang, Bakkara, Sidikalang dohot na didapot hami di huta on. Sada ma hita di manggohi joujou ni raja ni hula-hulanta. Dison ma hita marnatapa. Jadi songon on, na patut di jolo ma di jolo. Baru mangihut ma, marsian tuson ma hita. Jalo jo, jalo jo mikrofon di sana. Jadi, ya, kami songon i ma di hamu pamoruon ni bona suhut, boru, bere, ibebere, di naung sahat hamu raja ni pamoruon tu pogu ni alaman nami. Dangkon do i raja nami, adong hata na tua-tua na mandokkon, asa baliga dibaligahon, barita dibaritahon. Dao do ra pardalan ni amangboru nami ate. Ate adong di angka hata na uli manang di angka barita na sibaritahonon ni amangboru nami, manang di angka na sipangidoonmuna sian hami angka hula-hulamuna, asa hupasahat hami tingki tu hamuna. Mauliate ma amang raja nami. Gabe jala horas. Didok roha nami, ba, sesuai dohot sapartordingon na adong hea binereng di ulaon hita halak Batak. Molo tung pe so boi singkop annon amang raja nami, ba, lot ma dipasahat santingki on, hombar hera somba-somba nami do tu hula-hula i. Alai dimulai hamu ma jolo sian tortor gondang mula-mula. Gabe, gabe. Amang parmusik nami, asa marmula do inna na denggan, marmula na uli. Baen damang ma jo gondang mula-mula i. Mauliate. Mauliate ma amang parmusik nami. Asa disomba hami jo Amanta Debata tuang songon i raja ni hulahula nami. Na torop. Baen damang ma jo gondang somba i. Masih jo hita amang parmusik nami. Molo tung pe na biasa dison di gondang somba i langsung mangaliat. Alai molo tung pe na humurang hami amang, marsian jo hita amang raja nami. Amang parmusik nami. Asa husiuk-siuk hami jo hulahula nami on saluhutna. Angka ompung nami, nantulang nami, tulang nami, inang bao nami, dohot lae nami. Baen hamu, baen damang jo gondang liat i asa husiuk-siuk hami si raja ni hulahula nami. Sai hita na paling jolo-jolo ma. Mauliate ma amang di hamu parmusik nami, di hamu raja ni hulahula nami. Molo tung songon i pe na boi dipartupa hami di angka pargellengonmuna, maniuk huhut manomba hamu, hata ni natuatua do mandok. Ndang suda na nang so sangkop palia, ndang suda na uhum nang pambahenan nami so sadia. Jadi molo tung songon i pe na boi dipasahat hami bagen sirombus on, ba martangiang ma hamu tu Ompunta Martua Debata, asa lam ditambai pasupasuna tu hita ganup marsadasada. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, raja ni amangboru, namboru, lae nami, songon i nang di angka bere bebere. Di na ro hamu mandapothon hami, i ma di na pasahathon di angka somba ni uhum songon na mangaliati hami angka hulahulamuna. Mansai las roha nami amangboru. Toho ma hamu tutu anak ni raja jala anak pinompar ni na mora. Di saluhutna di las ni roha nami amangboru, di na ro hamu di na marsomba, las huhut di na ro hamu dahat di angka na pasahathon silas ni roha. i ma songon na mambungabungai di angka jarijari ni tangannami, angka hulahulamuna. Di na ro hamu amangboru marsomba lompit jari ni tanganmu, huhut nang di angka simanjujung. Las rohanami di saluhutna i, di angka satonga na niula ni tanganmuna i. Nunga hupakalashon hami sian hami songon hulahulamuna. Anggiat ma tutu marpangidoan sipangidoannami tu Amanta na martua Debata di angka saluhutna na pinasahatmuna i. Martangiang hami tu Amanta Debata, asa anggiat sinur ma antong angka pinahan, gabe ma antong angka na niulamuna. Asa pinatingkok hujur tu jolo ni apian, tu dia hamu mangalangka saluhutna pamoruonnami, tusi ma hamu dapotan parulian. I ma tutu. Di saluhutna amangboru, las do di na ro hamu tutu na mangaliati hami, huhut di angka na marsomba. Di bagasan las ni rohanami, i ma di angka naung mangido angka pasupasu ni Tuhan. Pos ma rohamuna saluhutna angka pamoruonnami. Asa di bagas ni di las ni roha, nang angka na pinasahatmuna i, sai Tuhanta ma tutu di angka na mambalos dohot na pasahathon saluhutna angka na pinangidomuna. Dohononnami ma songon hata natuatua, bagot na marhalto na tubu di loloan. Horas ma hami si raja ni hulahulamuna di angka na manjalo. Songon i ma nang di hamuna pamoruonnami di na mangalean. Songon i ma amangboru. Adong dope? Jadi dok roha taujungi nama. Daong, asa hupa, adong dope sidohononmu asa hupasahat hami hatanami. Jadi dok roha tetap songon i. Gabe ma antong. Gabe ma jala songon horas amangboru. Antong di bagas ni di hamuna saluhutna pamoruonnami. Sesuai dohot adat na adong dison amangboru. Dangko do i. Molo asing inna tombak, asing angka sihaporna, asing luat, asing pamboan ni adatna. Toho do i, molo hami di Dairi on, adat Dairi do ulaon hami amangboru ate. Alai ketepatan di partingkian on mangulahon adat Toba hita. Adong hata natuatua na mandokkon, na uli tano Toba, na denggan tano Dairi. Na uli do adat Toba, jala na denggan do adat Dairi. Tung hengkeni on maradat Toba do hita di tano ni Dairi on, ala Aceh di Aceh on. Alani na somal do ulaon hami. Asa di bagas ni di na ro hamu marsomba maradophon hami songon si raja ni hulahulamuna. Pos rohamuna. Di na ro hamu di angka na mangido angka tangiang dohot angka mangalap pasupasu ni Tuhan. Molo hami hulahulamuna on na burju do saluhutna. Aek na tio do hami jala riong di pinggan pasu. Hulahula na burju do jala na olo pasahathon pasupasu. Alani amangboru, asa mangarade hamu, asa ro hami di angka na pasahathon pasupasu ni Tuhan marhitehon di angka ulos sangkot maradophon hamuna. Tarsongon i ma amangboru paradaton di tonga ni luat nami. Mauliate tulang. Songon i ma. Na mangarade hami namo. Ari mamereng hita di partingkian. Gabe, parmusik nami. Naeng borhat ma hami na pasahathon pasupasu ni Tuhan tu angka pamoruon nami. Baen amang gondang pasupasu. Horas, horas, horas. Songon i ma amangboru. Nunga tutu ro hami songon hulahulamuna di angka na pasahathon pasupasu ni Tuhan marhitehon di angka jarijarinta, tangan ni angka hulahulamuna. Molo di angka tangiangnami tu Amanta na martua, asa anggiat ma tutu sahat ma i antong tu hamuna, asa sahat ma i tu hamuna, ampe ma i manang tu alaranmuna. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, di saluhutna i di angka pasupasu ni Tuhan i, ma tung mansai las rohanami di angka parhitean di las ni roha di angka na pasahat hami, asa anggiat marhite di angka ari na mangihut on, asa pinantikhon hujur tu jolo ni tapian, tusi ma hamu saluhutna angka pamoruon nami mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Songon i ma amangboru di angka sipandohannami mardongan mauliate. Jadi dia mesti hami tulang. Alai laos. Adong dope na sidohononmuna? Hasahatan tu sitio na be hita. Iya. Alai songon on amangboru. I do asa hudokkon, molo asing atau asing na angka siaporna. Mana tau adong di hita di angka na mangantusi taringot di parulaon di parsahutaon na adong di luat on. Molo hami dison, adong, contohna atik adong na naeng sipasahatonmuna angka silas ni roha. Oh, mauliate ma rajanami, anggo sian angka naeng paparsisasar hita. Taringot songon hami na sian Sidikalang di roha dohot na sian, nunga dipasahat hami nangkaning i martonga ni jabu. Oh, i do. Oh, gabe, antong mauliate ma amangboru ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, di na ro hamu manabenabe mangalusi hami. Anggiat ma tutu marhitehon tangiangmuna boi ma hujalo hami angka pasu. Tuak ma i di abaranami, ampe di parsambubuannami. Jadi ujung i nama te raja nami. Amang parmusiknami. Hata ni situatua do mandokkon, dibuat na aek tio dibaen tu panguhatan. Baen ma gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Iya. Hula-hula do. Jala gondang. Horas.